Abaikiriza hamwe n'abashuubuzi okuruga omuri Bushenyi empango bashabirwe okukora n'amaani nana ekigyendererwa ky'okutunguura entaasya yaabo. Nibiikira nyentsya, biikira nyentsya, nyenkyakare orye gye. Ebi omuntu abiba nibyo agyesha. Haleluya! Nitwija kuba nitureeba okugyesha. Abaabibire Bingi, nibaija kugyesha bingi. Abeebembezi ba Jubilee Sacco nibagira ngu obu nibwo bwire okusiima ba memba abatambwire nabo obutoosha. Kuhendera omwaka, buri Krisimaasi nitugira ekiterekye tuheereza abantu ebirabo nk'ebi. Naanagira nti ahabw'enki? Ahabw'okuba omunyankore akacwa efumu. Ngu owakutona gye ogira ota? Omutona gye. Ba memba bashabirwe okwebembeza okubiikira nyentsya yaabo ngu buto neekorera bukuru. Ahabw'okuba tukataho ground draw ka tube twine ekiterekye, tube twine promotion ahabw'ameezi ashatu kutandika na Kibanza ky'Okwamwenda kandi kyabaho nk'oku twakitebeekaniise kyabaho eriizooba. Jubilee Sacco neya West Ankole Diocese kandi eizooba eri twaba nitugaba omushenga, ebirabo narishi ekiterekye tukugarurira ba memba baitu ahabw'okubiika gye. Buri mwaka, omwaka gwaba niguhwa, omukoro ogu nigubaho. Ebirabo ebihairwe ba memba harimu ente, embuzi hamwe nana ebindi biconco. Gashakwa Abraham Muganzi.